Halo Tolover, kembali lagi bersama Jarauto. Ini ada mobil Suzuki XL7 atau Suzuki XL7. Ini mobil masih baru banget ya, dari dealer nih. Joknya masih plastikan. Ini kita habis masang modul speed lock atau kekunci central lock sama kebukanya otomatis. Sama pas buka pintu sama mundur dia hazardnya nyala ya. Nih kita pasang caranya. Sangat mudah banget ya pemasangannya ya. Ini untuk XL7. Tinggal colok aja ke OBD, alat ini udah langsung berfungsi otomatis. Kalau nggak salah, kalau yang R3 di sebelah sini nih, untuk modul OBD-nya, tinggal cari aja soket yang model kayak gini. Yang pas sama sesuai dengan ini. Nggak bakal ketukar atau kebalik, jadi tinggal colok aja. Oke, bagi teman-teman yang mau pasang modul speed lock, kebuka sama kekuncinya otomatis, teman-teman bisa langsung hubungin ke Jarauto. Terima kasih.